Өссө төгүл үтүө киэһэ буолун күндү көрөөччүлэрбит уонна биһиги биэриибитин саҕалыыбыт. Билигин оттон үгэс курдук сонуннартан саҕалыыбыт. Бу Кыайыы күнэ биһиги республикабытыгар үрдүк таһымҥа ааста. Бу Кыайыы 14 сылын бары хаһыҥтааҕар даҕаны бэлэмнээх көрүстүбүт. Улуустар бу байыаннай техникалары оҥостон параакка тахсан сэлили хаамтылар. Оттон Хаҥалас улууһун Өктөм нэһилиэгин ытык кырдьаҕастарыгар эдэр урбаанньыт Петр Черкашин бу Улуу Кыайыы күнүнэн бэлэх оҥортоото. Бу маннык курдук олус үчүгэй бородуукта нобуорун илдьэн тиксэрэн биэрэн олуһун үөртэ. Кырдьаҕастар оттон аҕам дьон бу манна олус астынан махталмыт бэлиэлэрин тиэрдэллэр. Оттон билигин биһиги бу Петр кытары быһа сибээскэ тахсыахпыт. Кинилэр кини дьэ бу хайдах туох анааттан бу маннык үтүө санааҕа ылсыбытын туһунан кэпсиэҕэ бу үгэс хаһааҥҥыттан саҕаламмытын билиэҕэ. Дьэ эрэ Петр сибээскэ барбыт. Петр үтүө кэһэнэн. Аха, тыаспыт иһиллэр дуу? Петр баргын дуу? Иһиллэр даҕан. Аа, дьэр иһиллэр үтүө киһи буоллун Петр. Табастан туран бу аха үтүө үгэс, үтүө ханаанылыныы үгэһиҥ эйиҥ хаһааҥҥыттан саҕаламмытай? Мин бу үтүө дьыаланан дьарыктаммытым 2 сыл буолла. Оннуттан билигин бэйэм үтүө санаа долбуура диэн акциялаахпын. Билигин хас алтыс алты иһиргэ турар Мэҥэ Хаҥаласка, Уус Алдаҥҥа, дойдубар Тумулга, Таҥалас Чаппаайга, Кэбээйигэ ботураата Мастаахха арыйбыппыт. Онно Дьокуускай куоракка бу Анжелика Егоровна Акимова диэн Саха Республикатын дьахталларын союһун, профсоюһун председателлаах онно мерийдибит. Өссө баар. Тэнник үлэ иһин үлэ бара турар. Туох санааттан маннык үтүө санааланарга, маннык акцияны оҥорорго сананныгытый? Туох санаа эйигин кынаттаата? Боппуруоһун элбэхтэ ыйыттылар холобур ан бу политикаҕа киирэн эрэҕин дуу депутатка анньыһаҕын дуу диэннэр холобур мин сразу этэбин политикаҕа даҕаны ити туохха киирэр санаам суох былаан суох бэйэбин политикаҕа көрбөппүн атаагыттан бу санаам холобур ийэлээх аҕам иитиилэриттэн болу ыйаһыныыбын оннуттан мин бэйэм Айхал Иванович Габышев диэн биир дойдулаахпар иһин хас тыһыл киниэхэ көмөлөһөччүнү хаттаттым. Кини олус элбэх киһиэхэ көмөлөһөр этэ. Онно мин туораттан көрө-билэ истэ сылдьаммын. Аты бэйэм эмиэ санаабар маннык арыылааттахпына, кыҥардахпына дьоҥҥо көмөлөһүөм диэн санаа элбэхтик киирэр этэ. Оннуттан биһиэхэ биир эмиэ Тумулга Тумулга улахан меценат убайдаахпыт. Алексей Петр Спиридонович диэн кини биһиэхэ Тумулга туох Кыайыы болуоссатын былырыын тутан оҥотторбута. Ол оттон эмиэ элбэҕи этэр диэхпин баҕарабын. Ааспын дэлэ биһиэхэ тахса сылдьыбыттара. Олус тахса сылдьыбыттара. Көрдөрбүттэрэ. Оттон ол аты бэйэҥ Уус Алдан буллаҕын дии? Уус Алдан Тумул. Тумулгун. Сөп. Оччотугар бу акция Хаҥалас улууһугар барду эбэтэр маҕаһыыннаах нэһилиэктэргэ баралар дуу? Аһатын былаан туох хас биирдии нэһилиэктэри, хас биирдии улуус кииннэрин барытын ылыахтаахпыт диэн былааннаах үлэлии дьабыт. Ол ата атыттары эмиэ ыҥырар буллаҕын дии. Бу постоянно ыҥырабын, онно онно холуор Аһамал акция кэнсиэрдэригин иһин элбэхтэ тэрийдибит. Холуор былырыын Дьокуускайга сэттэ аһамал акция кэнсиэрин оҥорбуппут. Онно постоянно оннук тахсан тыл этэрбэр инник этии ыҥырыы курдук ыҥырабын оттон осеннары. Давай бииргэ үлэлиэххэйин диэн. Дьон кыттыһар дуу? Дьон элбэх киһи кыттыһар. Холобур бу билигин Айталина диэн Анаабыртан сылдьар инбэлиит чөчөө көмөлөһө дьабын. Бэйэтэ инсуллаан иккитин Ок, быстан хаалла. Дьэ билигин өссө холбонуоҕа. Бу арааһа маннык гынар этэ. Дьэрэ Сөп, өссө биирдэ эриэн көрүөххэ. Дьэ, үтүө санаалаах ыччат, бу маннык оттон ыччат механыахпар үгүс дьоҥҥо холобур буолар буолу дии саныыбыт. Бу маннык үтүө санаалынан акция быһыытынан тэрийэн, ытык кырдьаҕастарга Кыайыы күнүгэр бэлэх оҥорбута олус үчүгэй. Онуттан дьон махталын ылан ылар уонна билигин аны элбэх киһи биһиэхэ көмөлөһүҥ диэн этэллэр эбит. Ону билигин Петр оттон тахсан Сибээскэ тахсар дуу суох дуу? Тыһырыыр бар быһылаах олох сибээспит эри даҕаны быстыах курдук буолла. Сөпчө доҕоттор махтал буоллун Петрга билигин кыайан тахсыбат эбит. Итинник дьон элбэх буолуннар, үтүө санаалаах дьон үксүү турдуннар диэн биһиги санаабытын тиэрдэбит. Аны билигин аны камераҕа көрөҕүт, биһиги биир дэлэхпит Екатерина Эверстова бу Владимировка үрдүтүгэр баар Үөр сылгы диэн арт-эбийиэккэ тиийэн тураллар. Бу манна тиийбит дьон оттон бөҕү сыыһа хааллараллара да баар уонна манна хас даҕаны үөр сылгыттан сылгы сууллан түспүт диэн баар этэ. Ону билигин Катя быһаарсыаҕа дьэрэ истэбит. Олег үтүө киэһэнэн биһиги Дьокуускай куораттан 10 километр тэйиччи сытар Владимировка нэһилиэгэр кэлэн турабыт. Күн Дьөһөгөй айыы оҕотугар анаммыт арт объект аттыгар кэлэн турабыт. Дьэ манна илэ харахпытынан дьэ биир бэйэм бастакытын көрөбүн. Манна дьэ билигин балаһыанньа хайдаҕын, турук хайдаҕын дьэ көрөөрү билээри кэлэн турабыт. Мин аттыбар Владимировка нэһилиэгэ сыһыаннаһар Хатас нэһилиэгин баһылыга Евгений Петрович Пермяков турар. Евгений Петрович үтүөкэһэннэн. Дьэрэ былырыҥҥыттан балаҕан ыйын аҕыс күнтэн арыллан бу арт-объект үлэлии турар. Эһи нэһилиэктигэр саамай көстөр сир хаамый дьон сылдьар сирэ билин буоллаа дии. Хаһааҥҥыттан дьон манна элбиирий, быйыл хайдах аастай быйылгы кыһын? Аты бу объект былырыын арыллыбыта күһүн балаҕан ыйыгар. Онтон хаалан уже дьон сылдьан киирэн барбыта. Бу билигин бу быһааскыттан эмиэ бу дьон манна тоҕуоруһа мустар диэххэ сөп. Билигин бу эмиэ кэлэн тураллар. Бу билигин эмиэ бу дьон бэйэт көрөргө курдук дьоннор бааллар. Тон бу маннык объект тутуллуута, конечно, биһиэхэ үчүгэй. Особенно Владимировка олохтоохторугар. Бүгүн бу оптуорунньук күнү де массына тобус толору эбит. Оннук эбит. Киһи элбэх эбит. Эһиги өттүгүтүттэн туох болҕомто барарый? бу объекка? Оттон биһиги бу былырыын объект киирэригэр тутуутугар бу Хатас олохтоох нэһилиэгин олохтоохторо көмө оҥорбуттара. Кэлэн бу объекка тутуларыгар уонна бу бу талахтар бу сылгылар талахтан оҥоһуллубуттар була дии. Бу талахтары барытын Хатас арыылаттан ылбыттара. Олохтоох талах. Олохтоох талах диэххэ. Ону Бу оҥоһулларыгар эмиэ хатас олохтоохторо бэйэлэрин кылааттарын киллэрбиттэрэ. Биир үллээбиттэрин билэбин дии. Уонна бу объект оҥоһуллубутун кэнниттэн Хатаспыт нэһилиэгин олохтоохторо бу Владимировка дэриэбинэтин олохтоохторо туох субботник оҥорон көмө оҥорбуттара. Атахтара хайдах тирэнэн турарын көрүөххэ эрэ Евгений Петрович. Биһи манна охтубуттар, аттар охтубуттар диэн истибиппит. Бу сиргэ батаран ньыллан турар эбит. Аха, хайа өттүгэр турааччылар охтоллор? Бары тураллар дии билигин. Билигин барыта тураллар. Аттан бу аҕыйах ат охтор эбит. Кытыыга турааччылар. Ити күүстээх тылга оҕустараннар охтоллор эбит. Онтон бу ким көрүүтүгэр истиитигэр киириэхтээх объегый? Онтон хомойуох иһин баланска кимиэхэ да пока берелле илик. Бу проект художественный музей проегынан оҥоһуллубута. Николай Полицкий диэн художник, скульптор, живописец идеятынан оҥоһуллубута. Оттон кимиэхэ эмит бу объект бу үчүгэй проекпыт объект баланска бериллэрэ эбитэ буоллар өссө үчүгэй сынньанар сир буолуо диэн биһи куорат олохтоохторугар. Онтон бу искусство 60 сыллардаахтан биллэн барбыт эбит аан дойдуга. Манна эһиги олохтоох маастардаргыт эмиэ үлэлээбиттэрэ да? Манна бу Дьокуускай куораттан Вячеслав Ероев диэн маастар бэйэтин үлэһиттэрин кытта бэйэтин дьонун кытта үлэлээн көмө оҥорбуттара. Ол да буоллар эһиги син биир болҕомтоҕутун манна уурар буоллаххыт Уурабыт аһаан бу Владимир олохтоохторо эмиэ бэйэлэрэ кэлэн көрөллөр истэллэр, хомуйаллар. Биһи кэпсэтиибитигэр бу нэһилиэк олохтоохторо эмиэ кыттыһаллар. Аграфена Манчаровна чугаһаара. Эһи хайдах манна болҕомтоҕутун уураҕатый, төһө астыгытый, хаһааҥҥыттан киһи элбиирий? Үтүө киэһэнэн. Биһигиттэн хаас аай ээ бу хаас кэлэммит манна аҕыйах буоламмыт отто бу нэһилиэк Арий Владимировка активистара мустаммыт хомуйбуппут онно кырдьык үс-түөрт маннык аттар суулла сыталлар этэ уонна шашлыктаан иһин бараннар дөлбү хомуйбакка быраам испиттэрин хомуйбуппут уопсайынан кэрийэ сылдьаммыт уонча куулу хомуйаммыт хомуйбуппут мин оттон бу биһиэхэ Владимировка хаһан даҕаны буолбатах үчүгэй событие буолбута. Бу талах инньэ гынан буоллаҕына эмиэ били наһаа элбэх киһи кэлэн эмиэ сылдьаллар уонна бу ходу киэн туттуубут биһиэхэ бастакы киэн туттуубут бу Владимир. 104 киһи олорор дии. Аха, аха 104 киһи олорор. Уонна бу туох диэххэ сөбүй бу худуоһунньук кэлэн былырыын сайын үлэлээбитэ онно биһи кыра да нэһилиэкпит эмиэ участие ылбыттара ким талах бу аҕалсааһыҥҥа айын үрдээн көмөлөспүттэрэ. Уурна хуох эбит мин көрбүппүнэ манна. Аха уурна хуох уонна мин хайан ханыахпар бу бачча үчүгэйи бу киһи үлэтин сыаналыахха наада дии саныыбын. Бу бу манна уурна да наада уонна оттон аны иһин биир ким да хонтуруоллаабата буола мин ханыахпар үчүгэй хаһайын наада. Бачча үчүгэй объекка наһаа үчүгэй хаһайын наада. 360 киһи олохтоох киһи үлэлээбитин туһунан мин истибитим кырдьык дуо? Оттон кэлэннэр били субботник им буолар этэ. Хатас администрацията эмиэ үрдээн кыттыыны ылбыта. Биһиннэ диэн эмиэ билэн олоробут. Онон эһиги манна сылдьааччыларга туох баҕаналааххытый, туох этиилээххитий өссө? Оттон наһаа баһаалыстата кэлэн бачча үчүгэй сиргэ-уокка күүлэйдии кэлэр буоллаххытына бэрээдэктээхтик үчүгэйбэтэ хомуйан били ыспаккытыгар баҕарабыт аха. Сөп, аха биһи көстүүбүт манан түмүктэнэр. Сотору кэминэн эмиэ холбонуохпут, биһини кытта бииргэ буолуҥ, айылҕаны харыстаан, бу объегы кэллэххитинэ ыраастык сылдьын дьэммит ыҥырабыт. Сотору көрсүөхпүт. Сөп ити курдук махтал буоллун Катяҕа бүтүн биллэн турар хас биирдии киһи айылҕаҕа сылдьарыгар бэйэтин кэнниттэн хомунара олус ордук буолуо этэ уонна бөҕү сыһы ыспаккытыгар биһиги көрдөһүөхпүт этэ. Оттон күнү доҕоттор биһиги кэлэр түһүмэхпитигэр бу үбүнэн туһуламмыт үөрэхтээһин, үрдүк үөрэхтээһин туһунан кэпсэтиэхпит. Онон эһиги бэйэҕит этиилээх санаалаах буолаххытын биһиэхэ кыттыһарын диэн ыҥырабыт. Кэлэр түһүмэххэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Үтүө киэһэни күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриэбитин салгыыбыт уонна биһиги сүрүн тиэмэбитигэр киирэбит. Саха сирэн бу үрдүк үөрэхтээх специалистери үөрэтиини иккис сылын үбүлээбэтэ. Республикаҕа баар үрдүк үөрэх тэрилтэлэригэр кадрдары бэлэмнииргэ үп былырыыҥҥыттан киирбэт буолла. Үбүнэн туһуламмыт үөрэхтээһин диэн, целевой үөрэхтээһин, үрдүк үөрэхтээһин кириисиһэ буолла диэн элбэхтик суруйар уонна кэпсиир буоллулар. Ол аата республикаҕа үрдүк үөрэх специалистэрэ ирдэммэт буоллулар дуо эбэтэр бюджет харчыта тиийбэт дуо? Кадрдары бэлэмнээһиҥҥэ аттарыыга, үлэнэн хааччыйыыга мөлтөөһүн дуу? Бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Эһиги ыйытыылаах буоллаххытына 9 914 279 сүрбэкки 62 диэн WhatsApp нөмеригэр уонна төрдүн тутаҕыс 97 диэн студияҕа бар нөмергэ эриэҥҥэ санааларгытын үллэстээриҥ. Бу аҥардас билиҥҥи үрдүк эрэ кыһатын кыһалҕата буолбатах, бу биллэн турар Саха сирин бүттүнүн кыһалҕата, онон эһиги хас биирдиигит ыйытыылаах буолуохтаах этиэн ханаабар. Маннык кризис туохха тиэрдиэ диэн кэпсэтиигэ үрдүк үөрэх тэрилтэлэрин бэрэстэбиитэллэрин ыҥырдыбыт, онон биһиэхэ студияҕа ыалдьыттарбыт киириэҕиҥ. Биирдии-биирдии киириэххэ, уонна бары киирэбит, онтон биирдии-биирдии билиһиннэртэ. Үтүө кэһэнэн, кэбис. Ульяна Алексеевна манна олорнаҕын, үтүө кэһэнэн, Алексеевна олорнаҕын. Чабасан туран үтүө кэһэнэн, оны бидди-бидди билиһиннэртиибит. Михаил Прокопьевич Федоров, Максим Кирович Аммосов атынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет проректора. Онтон Надежда Алексеевна Михайлова Саха сиринээҕи тыа хаһаайыстыбатын академиятын киин тутар хамыһыйатын салайааччыта. Уонна Ульяна Алексеевна Винокурова Арктикатааҕы култуура уонна искусство институтун профессора. Сэ билигин бастаан бу экраны болҕойон көрүөҕүҥ сөп, таблица бар. Атын эһиги билэр буолуохтаахыт, ону биһи көрөөччүлэр битир сырдатыахха. Таблицаны көрүөҕүбүт. Бу үс кэнники сылга тус сыаллаах үөрэхтэһэҥҥэ республика эһиги үөрэх кыһатыгар оҥорбут сакааһын көрдөрөр сыыппаралары билсиэбит. Чэрэ көрдөрүҥ эрэ баһаста биһиэхэ экраҥҥа. Аха, бу кэллэ. Бу республика бюджеты үбүлэнэр устудьуоннар ахсааннарын көрөбүт. 2016 сыллаахха Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университекка күһүс сүрбалта, уон сылга 130, Тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар 47, 2017 сылга 110, Арктиката култуура уонна искусство институтугар иллэрээ сыл бэһин, 16 сыллаахха бэһин, 17 сыллаахха 30. Уу транспорт институтугар 12-11, онтон Чевкиска бу Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт институтугар сүрбалта 2017-ҕэ 12. 2018 көрөбүт өйдөөн барыта 0-0 уонна Чевкиска аҕыс диэн. Дьэ. Билиҥҥит бу таблицаттан көрдөххө, билигин биһиги республикабытыгар физкультурниктар эрэ ирдэнэллэрин курдук өй-санаа үөскүүр курдук. Тиэчэ хайдаҕа итиннэ тугу хайда баһарын биэриитибит иһи? Михаил Прокопьевич, эн хайдаҕай? Это итиннэ эттэххэ кирдик бу Россияттан кэлэр бу кытсыпыга этте. Биһиэхэ бериллэр бюджекка 10 бырыһыанын курдук эмиэ көрүллэр туох. Бу чопчу ыаллаах үөрэҕин бүтэрбитин кытта үлэлиир сирэ чопчуламмыт студеннар бааллар. Уруккуттан уонна уонча бырыһыаннара буолар. Онтон бу кэнники сылларга биһиги республикабытыгар бу эмиэ чопчу ыаллаах үөрэтиигэ республика хаччы биэрэр буолбута. Ити целевой диэн этэ. Целевой диэн быһарын хаччы. Бу Россия үрдүнэн субуйа аайы баар буолбатах. Онон биһиги правительствобытын бу дьыалаҕа хайдыаххар биэрэллэр диэн. Онтон ити былырыын кыайан быһаарыллыбатаҕа. Онтон быйылгы сылга эмиэ үлэ бара турар. Бу Ил Түмэн да таһымыгар, правительство да таһымыгар. Быйылгы сылга бу тус сыллаахха. Да, быйылгы 19 сылга бу боппуруоһу көрө бара турар. Өбүлэһии эмиэ бара турар. Онон миэн ыахпарахта биһиги бу үөрэх кыһалара, үрдүк үөрэх кыһалара эрэллээхпит. Бу хөпкө өйдөөннөр правительство уонна Ил Түмэн бу вопроска болҕомтолорун ууруохтара диэн. Тоҕо диэтэххэ туох били республика үрдүнэн элбэх баай оҕо бүтэрэр. Холобур оскуола аҕыс тыһыынча кэриҥэ оҕо бүтэрэр, отаһынан былырыыҥҥы оҕолорун өссө киирбэтэх оҕолор үөрэниэхтэрин наада. Ан туран биһиги бары билэбит бу ыраах тыаларга билигин эгиэннэн киирэҕин үрдүк үөрэххэ. Ыраах тыа оҕото бэйэтиттэн тутулуга суох бирисиинэннэн төһө да кини способнайын, талааннааҕын иһин эгиэтэ кыра буолар. Инньэ гынан үөрэниэ оҕо даҕаны холобур кыайан анньыһан бу куорат оҕотун кытта анньыһан киирбэт. Оччотугар дьэ хайдах буоларый бу оҕо тыа сирин оҕото? Тыа сирин оҕото холобур биһиги үлэ условия даҕаны мөлтөх буолар бу тыа куораттааҕар. Онон бүтэрбит специалистар даҕаны итиннэ үлэлии баралларыгар ыарахан эбит. Онтон бу дэриэбинэттэн бэйэтиттэн оҕо киирэн бу чопчу кини икки өттүттэн икки өттүттэн сөбүлэһиилээх бу дуогабарынан үөрэххэ киирдэҕинэ кини бүтэрэн бу бэйэтин нэһилиэгэр үлэлии барар уонна үөрэхтэрин хаачыстыбатынан даҕаны кинилэр холобур биһиэхэ Хотугулуу федеральнай университекка үөрэх хаачыстыбата 60%. Онтон бу целевойунан үчүгэйтэххэ үөрэнэ сылдьар оҕолор көрдөххө кинилэр эмиэ 60 тахха бырыһыаннара бу хаачыстыбаҕа үөрэнэллэр. Сөп, салгыхпыт эрэ Ульяна Афанасьевна, Ульяна Алексеевна, ити холобура маннык салҕанан бардаҕын ол ата тыа сирин оскуолатын оҕотугар ордук охсуулаах буолуох курдук. Эн холобура инне хайдах көрөҕүнүй? Бу үөрэх эгитиэрулликки. Быһаччы этэргэ устук була дии саныыбын. Тыа оскуолалара үрдээччи үөрэтэллэр. Биһиэхэ саамай үчүгэй үрдүк таһымнаах үөрэх тэрилтэлэрэ эмиэ биллэллэр. Анал идэтийбит үөрэхтэр быйаҥ билэҕит. Холобура, республиканскай лицей, диэн биэс үрдүк таһымнаах үөрэхтэрдээхпит хотугулуу-илин уоссанардан аатыраллар. Оттон уопсай маассабай оскуоланы көрөр эбит буоллахха, биллэн турар, игэ улаханнык дьайар. Оттон тыа оҕолоро уопсайынан үөрэххэ тардыһыылара үрдүк дии саныыбын. Ордук талааннаах өттүлэрэ, олор биһиэхэ артистическай институкка кырдьык талааннаах эрэ оҕолор кыайан киирэллэр уонна уһуннук дьаныһан бэлэмнэммиттэр эрэ. Сөп, отуһу атын оскуолаҕа биһиги хаачыстыбаны эппэппит, бу үп көрүллүбэтэх буоллаҕына диэн эттэххэ. Биллэн турар, өскөтүн биһиги институппутун таһаарар эбит буоллаха, биһиги институппутугар талааннаах оҕолор, үгүстэрэ төрүт культураларын, тылларын билээччилэр буолаллар. Онтуктарын буоллаҕына, биллэн турар, тыа сириттэн кэлбит оҕолор. Билигин аатыра сылдьар биһиги оҕобут. Мин үрдүбэр күн киирбэттин. Ити курдук холобура улахан талааннаах оҕолору бюджетнай итинник анал туһааннаах үп эрэ бар буоллаҕына биһи тутар кыахтаахпыт. Уонна сайыннарар уонна республика киэҥник биллэр. айар дьоҕурдаах дьоннорун иитэн таһаарыахпытын сөп. Онон итинник көрүү булгуччулаах. Уонна итин били мест итинник вопрос үөскээн тахсыбыта мен холобура 10 сыл депутаттаабыт киһи быһыытынан опсанын даҕаны дьиксин аһаныыбыт. Ол аты холобура итинник халҕанар буоллаҕына хаччылаах эрэ киһи үөрэнэр кыахтаах курдук көстөр дии. Ити хайдаҕый? Харчылаах эрэ киһи барыта үөрэнэр диэн буолбатах. Маныаха сүрүн проблемата сытар биһиги сайдыы салгыы сайдар кыахтаах ыччаты харчыктыыбыт диэн харгыстыыбыт диэн харгыстыыбыт диэн онтуган баллаҕына ханнык даҕаны суукка сокуоҥҥа ханнык даҕаны биһиги ылыммыт республика таһымынан ылыммыт докумуоннарбытыгар сөп түбэспэт. Холобура Конституция только дохрулла сылдьар конкурсная основаннан ким үөрэххэ бары үөрэххэ кириэххэ сөп диэн. Мин бу анаан бу Ил Түмэн хаһыаты аҕаллым. Бу 2 тыһыынча сыллаахха дылы республика сайдар стратегията. Манна мөчуолка түк сурулла сылдьар подготовка высококвалифицированных кадров на условиях целевого обучения диэн. Бу сүрүн документ. Онтон ити көрдөрбүккэ курдук итинник анал үп ас көрүллүбэтэ бу ылыллыбыт докумуоннары кэһиип диэн өйдүөххэ наада. Онон биһиги биир өттүнэн ыччат быраабын көрөбүт, ыччат бэйтэн сайыннара кыаҕын сөбүт, иккис өттүнэн республика сайдар кыаҕын көрөбүт, үсүһүнэн буоллаҕына бу анал докумуоннары толорбот буолууну бэлиэтиэхпитин сөп. Надежда Алексеевна, эн холобура бу абитуриеннары тутар буоллаҕын дии. Оттон алата холобура бу маннык буолар түгэнигэр республика үрдүк үөрэхтээх специалистэргэ 5-6 сылга наадыйбат курдук диэн өйдүөххэ сөп да. Итинник диэн суруйаллар холобура. Ити эн тохтоһон Онтон тохтиахха Михаил Прокопьевич не туга бегети? Это уопсайынан холобур бастатан туран бу эдэр ыччат оҕо оскуола киирэн качестволаах билиини ылар үөрэҕин кыһата баар буолуохтаах. Холобур. Онно буоллаҕына холобур Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет билигин аан дойду да рейтингинэн уонна бу хаамай национальнай биһиги Россиябыт рейтингинэн даҕаны биһиги 30 үчүгэй үрдүк үөрэх кыһатын иһигэр киирэн барабыт. Аны туран базабыт даҕаны тубуста, уопсай дьиэ даҕаны баар. Условия бар. Да, условия бар. Холобур, Хыгантырга даҕаны биһиги этэбит, холобур, бу Хотугулуҥ Илиҥҥи федеральный университекка баар специальноска аттарга заказтаанан диэн. Холобур, медицина аңын заказ береллер, олорун рейтинг олох бүтэһик институттар холобур тиксер алу. Биһигин институт буолбакка. Итинэн буллааны олорор да место бар. Туох үрдүк таһымнаах преподавателлэр үлэлииллэр. Студенттар ситиһии бөҕө олимпиаданнан бу конференцияларынан конференцияларынан кайталыыллар, призердыыллар. Барыта бар. Онон бу дигинен билиҥҥи туохха республика туох буолар. Бэлэх биһиги Ил Дархаммыт даҕаны быһааран турар бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет республика биир ситиһиитэ буолар диэн бу биири сүүйэҕэ. Ол ситиһиибитин туһаныахха наада. Холобур, ити чопчу ыаллаах целевой миэстэлэри биэрэн бу уонна ыраах ытар тыалартан оҕолор тэҥ бырааптаналларын курдук туохха үрдүгэр аҕалалларыгар. Сөп. Отон бу тыа хаһайыстыбатын академиятыгар, чэ бу Арктикатааҕы культурын искусство институтун эттибит, Хотугу-Илиҥҥи федеральный университет эттибит, тыа хаһайыстыбатын академиятыгар бу тус сыаллаах диэн, чэ үбүнэн туһуламмыт диэн биһиттибит. Итинники холобур төһөлбөх оҕо үөрэнэр? Отон ити экран курдук былырыын бэриллибэтэҕэ. Ол иннинэ ити төрдөн хүрбэ игин миэстэ бэриллэр этэ. Онно бу уон хэтте халлаахха биһи хаама элбэҕэ 110 ыла сылдьыбыппыт. Быйыл эмиэ оттон былааммыт оннук этэ. Эһи холуура хаһы былааннан Биһи 110 былааннаан олорбуппут. Билиҥҥи туругунан пока 70 диэн. Ону холобур ити биһиэхэ экономика, торговое дело диэн идэлэргэ бэриллибэтэ. Итини холобура биһи Россияттан көрүллэр үпкэ итиннэ холобура миэстэ суох. Биһиэхэ ону баҕалаах оҕолор холобура тыа оҕолоро бу идэлэри таллахтарына кинилэр төлөбүрдээх эрэ үөрэххэ киирэр кыахтаахтар бу миэстэ бэриллибэтэҕинэ. Онно билигин туруорсуу үлэтэ барар. Онно туруорсуу үлэтэ билигин тустаах министерстволар кытта бара турар. Очотугар холобура кыаллар түгэнигэр кинилэр босхо үөрэнэллэр, кыллыбат түгэнэ хаччыгар үөрэнэр. Республика көрөр бюджетынан босхо үөрэниэхтэрэ кыалыннаҕына. Сөп. Биһиги күндү көрөөччүлэрбит кылгылас реклама тохтуубут, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт, эһиги санааларгытын суруйуҥ диэн ыҥырабыт. Федеральнайдарга. Биһиги кэпсэтиибитин салгыыбыт, көнө көрөөччүлэрбит эһиги санааларгытын суруйуҥ, ыйытыыларгытын биэриҥ диэн ыҥырабыт. Аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, төрдүнүккэ тутаҕас 97 кэпсэтиигэ кыттыһарыҥ. Оттон бу үп биэрбэтэхтэринэ төрүөтэ туох быһыылааҕый диэн эһиэхэ хайдах быһаарыллар? Өпкөтөҕүн. Мин эми ханыыбына тоҕо ити кисини кымматтары 57 миллиону холобур билигин условно эттэххэ. Ол кыра сумма дигинен республиканскай онтон онтон тахсан миллиард холобур хаччыны көбөҕүстэ хамсатар бюджекка. Тоҕо диэ? Тоҕо диэтэххэ Ил Түмэн бэйэтэ үлэлиир сүрүн быһаччы дьаһаллары быһаарына илик диэхин дибир. Холобур, биһиги он сыл үлэлиэрдэхпитинэ, анал департаменты тэрийэн, үөрэх киириири кыһатыгар киирэргэ ити сүүһүнэн элбэх тыһыынчанан бюджетнай миэстэни көрөн, өссө саҥа үөрэх кыһаларын арыйан, үөрэх диэн бу биһиги инники кэскилбит, ыччаппыт киһи буолар суола диэн өйдөбүллээх этибит. Билигин буоллаҕына, работодатель диэн ааттаах киһи быһаарар диэн буолар. Кини Надя рынок труда диэн ааттаах. Кини Надя специалистерин бэлэмниир. Онтуон балана хойутааһын буолан тахсар. Бу бүгүнэн Надяҕын сарсынан баар ыһыллан қалыт тэрилтэ быһыытынан. Оччотугар баланан Надя Бакин биһи буоллаана республика норуоттара кэскиллээхтик олороллоругар баҕарабыт. Оччотугар буоллаана биһиги инникини көрүөх тустаахпыт. Бу дьоннорун сайдыыларын. Итиннес эбии барды битер итинен Уотан уостынан үп-хаччы мин көрүөхтэрэ боппугас баһарылды диэн эрэллээхпин тоойдахха бар условия барыта бар холобур үөрэх кыһалара мөлтөхтөрө эҥин атыттар атын киин үөрэхтэргэ баһыйтара эҥин хытар буолларытын киди биһиэ килдэн үөрэтиг диир олуона да буолла биһиэ бары условия бар онон билигин үп-хаччы быһаарыллан холобур куоракка 100 магистр диэн программалаахтар уже үс төгүлүн ыыталлар бэйэлэрин үттэринэн хаччыларынан көрөр уже бу эһиилгиттэн эһиилгэллы 300 магистр буолар үлэлии дьэрэлэр усталлар быйыл эмиэ киллэрээри сылдьаллар бу куорат бюджетиттэн көрөллөр бастакаччыны холобур элбэх быһаарыллар улуустар даҕаны билигин итини быһаарыныахтарын холобур тоҕо муниципальнай тэриллиилэр бу улуустар кэннэрэ эмиэ аҕыйах үстүү түөртүү да магистры бэлэмнээтиннэр. Сөп, итиннэ биһи дьонтон эмиэ ыйыттыбыт. Сөп, бу орто үөрэх дуу, үрдүк үөрэх дуу диэн. Онуоха бу үрдүк үөрэхтээх специалистер ордук наадалар дуу, орто үөрэхтээхтэр дуу диэн. Орто анал үөрэхтээхтэр диэн дии. Ону дьэ дьон санаатын истиэҕиҥ эрэ, кинилэр тугу этэллэр эбит. Республикаҕа үрдүк үөрэхтээх специалистар наадалар да эбэтэр орто үөрэхтээхтэр дуу? Иккиэн да наадалара буолла. Үрдүк үөрэхтээх промышленность өттүгэр тимир суол өттүгэр итинник курдуктарга специалист наадалар буолуохтаах. Онтон юрист, врач өттүгэр элбэх билигин туоллалар буолуо. Үрдүк баа буоллаҕа. Тоҕотун быһаарыан дуу? Үөрэхтээх ордук үчүгэй үлэлиирбин элбэбилэр буоллаҕа. Орто үөрэхтээх. Орто үөрэхтээхтэн орто буоллаҕа. Үрдүк үөрэхтээх үрдүк буоллаҕа. Орто үөрэхтээҕин үчүгэй, тоҕо диэтэххэ бэйэм эмиэ орто үөрэхтэн саҕалаабытым. Онтон үлэлээн бараммын, определись гынан бараммын үрдүк үөрэххэ үөрэммитим. Туох идэлээххиний? Мин педагогпун. Онтон үрдүк үөрэх хайаан да наада дуу? Хайаан да наада. Даже не знаю. Орто үөрэххэ киирбиккин? После девятого я подумала, что да, будет. Хас сыл үөрэнэҕиний? Туох идэтигэр үөрэнэҕиний? Экономика и бухгалтерский учет. 3 года. Идэтигэр үөрэнэҕиний? Автомеханик. Үчү ортоннон бүтэҕин? Бүтэҕин. Ханнык үлэ барылланнык? Ханнык эбит автомеханигынан сынытты. Тоҕо үрдүк үөрэххэ таласпаккыный? Ото өссө үөрэнэр айка сүрэхтэппэт. Биһиэхэ Үрдүк үөрэхтэн да диэн үөрэтэллэр, үрдүк үөрэх бадан ордук диэн. Ол гынан баран орто үөрэхмен наада булдаҕа дии. Орто үөрэххэ да үөрэнэ чэпчэкитик буларга диэн мин түмэһэн аабар. Орто үрдүк үөрэхтээх түрлү булбаттар? Тон үрдүк үөрэххэ били аҕыйах вакансия бар буллар манна. Ханна хабити орто үөрэхтэн саҕалыыр? Ши. Ханна үлү бараҕаный? Хана көстөр да? Ханна көрдөҕө Техносферная безопасность. Да, охрана труда. Орто үөрэххэ бэйэн талаһан киирбитин да төрөппүттэрин ирдээбиттэр. Дьонум бастан хайалыттар. Икки тэҥинэн буолуохтаах. Орто орто үөрэхтээх киһи мен наада буоллаҕа. Отон ти барыта олохтон ситуацияттан эми зависимый буоллаҕа. Оны киититтэн. Оны киититтэн бээтиттэн бол. Бээтэ тус туспа ханаалаах киһи буоллаҕа дии. Онтон тугу сүбэлиир? Үрдүк үөрэхтэ орто үөрэхтэ. Тэми санаабар оҕолор үксэ үрдүкү үөрэххэ киирэн баран диплом высшее үөрэҕи ылан баран исписэлиис буолан бараллара быдан ордук дьаһаныы. Сөбдөн сэнгэ ханаатын иһиттибит, манна теллеринэн отто орто үөрэхтээх киһи быдан үлэни булар диэн этэллэр диэтиннэ холур киһи туга эбиэн хөбү. Ото биһиэхэ холобур университекка киирээччилэр орто үөрэхтээх орто анал үөрэҕи бүтэрбиттэр эмиэ киирэллэр. Үрдэтинэ. Кинилэр биһиэхэ тургутууну ааһаллар ЭГИЭ форматынан уонна киирэллэр туга оттон сорох факультеттарга бу киирбит студеннар аҥаардарыгар тиийэ бу орто анал үөрэхтээхтэр буолаллар. Кинилэр үөрэхтэригэр ордук үчүгэй буолаллар, тоҕо диэтэххэ били уже үөрэх кыһатын бүтэрэн ханааларынан уже сүрдэттэбит диэн осознанно человек тэххэ. Бэлэмнээх бэлэмнээх. Оттон биһиэхэ олох даҕаны кыраһаастарыттан билэннэммит оҕолор кэлэллэр 5 саастарыттан ыла диэххэ сөп. Ол иһин анал орто үөрэх ирдэниллэр. Художник буол, музыкант буол, ырыаһыт буол. Ол кэнниттэн кэлэн үрдэтин Ол кэнниттэн. Ол иһин биһиэхэ ити утарда туруоруу буолбатах. Салгыы баран иһи непрерывное художественное образование диэн. Тыа хаһаайыстыбатыгар академия терминнук непрерывное аграрное образование диэн. Холор биһи колледж арыйбыппыт орто анал үөрэх. Оскуола кэннэ холор туттарсан киирбит оҕолор бүтэрэн бараннар халгыы үрдэтинэллэр академия. Ото бу тус сыллах диэн үбүнэн туһуламмыт диэтибит. Үбүнэн туһуламмыт үөрэхтээһин миэстэ суох буолар түгэнигэр бүтэрээччилэргэ туох охсуулаах буолар уонна хайдах туохха бэлэмниэхтээхтэрэ диэн киһи тугэтэрий? Да, кырдьык бастакытынан итинник анал туһуламмыт үбүлээһин ыччаты эрэ өйөөһүн буолбатах. Бу ити билэтэн аһарбыппыт курдук үлэ миэстэтэ тиийбэт сиригэр бу туһуламмыт үөрэҕин барбыт киһи онно тиийэн ол миэстэни толорон государство сакааһын толорор. Холобур эмчит буоллун да, биһиги культура бүтүлэһиттэрэ буоллунар. Кэтэһэллэр. Биһиэхэ холобур билигин 1996 вакансия турар. Оны бэйэ хаччыгар үөрэнэн бараҥҥынан тугунаары олонно дьөлө түһүөххүнүй дии. Ханныгары ситэтэ суох условията суох сиргэ. Ол босхо барар киһи. Онон бу анал туһуламмыт үбүлээһин диэн бу государство сакааһын толоруу конституционнай быраабы, дьон быраабын, олохтоохтор бырааптарын, холобур культ биһэтибитэр көрө буоллаха, культураҕа бырааптарын толорорго үктэл буолар. Сөп. Биһиэхэ билигин бу үөскээбит былаһынньаныттан хайдах тахсар кыах баарын туһунан сиһилии кэпсэтэрибит министерствоттан ыҥырдыбыт, үөрэх министерствотыттан. Онон студияҕа баһаалыста Саха Республикатын үөрэх уонна наука министрин солбуйааччы Ньургуна Афанасьевна Соколова ыалдьыттар. Ньургуна Афанасьевна студияҕа киириэххэ. Үтүөкэһэнэн? Үтүөкэһэнэн. Бу манна кэлэн баһаалысталарынан кэбис. Дьэ бу биһиги кэпсэтиибитинэн эмиэ иһиттиҥ, бу дьон-сэргэ санаатын эмиэ иһиттибит. Дойду киин үрдүк үөрэх кыһаларыгар үөрэнээччилэри бу кыһалҕа хаарыйа да? Итиннэ мин бастатан туран ити уопсай балаһыанньаны кэпсиэм этим. Ити аан биһиги Российскай Федерация дойдубутугар былырыын үөрэҕирии сокуонугар уларыйыы киирбитэ. Атырдьах ыйыгар киирэн, дьэ бу сылтан ыла уларыйыылар киирэннэр, оттон билигин үлэ бэйэтэ бара турар. Инньэ гынан Российскай Федерация правительствота дьаһалынан бу муус устар 21 күнүгэр ылыллыбыта. Онно дьэ бу хаҥа быраабылалар, квотирование диэн өйдөбүл уонна типовой бу договордар, бу университеттар, институттар бары бу договордарынан үлэлиэхтээхтэр диэн хаҥа сүүрээнни киирдилэр. Инньэ гынан туох туох уларыйда диир буоллахха сөп. Бу целевой место диэн тугуй федеральнай үптэн хааччыллар. Бу манныкабытын регионнар, биһи республикабыт, допустим, ханнык эрэ областар, крайдар бэйэлэрин хайаапкаларын федеральнай министерстволарга киллэрэннэр ити цифралар ылыллаллар диэн буолла. Ол атын регионнартан кэлин үөрэниэхтэрин сөп диэн да. Ити буоллаҕына маннык диэн, отон бу эппиттэрин курдук контрольные цифры диэн приема диэн өйдөбүл баар. Хас биирдии үөрэх тэрилтэтэ кини буоллаҕынан бу федеральнай үптэн дуу, республиканскай үптэн дуу хааччыллыытын объема төһө абитуриены үөрэххэ ылыахтааҕый диэн. Ханнык профессияларынан, специальностартан, хайысхалартан диэн. Ол онтон дети федеральный министерстволар бу регионнар заявкаларынан көрөннөр, потребностьтан көрөннөр дии туохтууллар бу целевой миэстэҕэ федеральный үптэн бачча миэстэни биэриэххэ диэн дьаһайаллар. Биһиги бу хаас правительствобыт бэйэтин заявкатын оҥорбута. Этэр буоллахха ити 1231 миэстэ. Итиннэ били биһи республикабыт таһыгар баар университеттарга, институттарга 400 миэстэ уонна 808 миэстэ бу республика биһи республикабытыгар баар университетка уонна институттарга көрдөөммүт оттон заявкабытын биэрэн олорор. Күн бүгүҥҥэ дылы пока биллиэлик. Ити урукку кэмнэргэ целевой үөрэҕириигэ миэстэ 400 кэриэтэ буолар буоллаҕына, биһиги 800 көрдөөн олоробут. Ити Россия министерствоттан көрдүүр. Россия министерстволарыттан. Холобура буоллаҕынан бу ХИФУ университет учредителя Министерство үрдүк образования высшего образования и науки, где министерство тыа хаһаайыстыбатын министерствота Российской Федерации диэнигэр олорго биһиэхэ маннык идэҕэ босхо миэстэ целевой наада диэммит оттон көрдөөн олорбут. Сөп. Биһи көстүүбүтэ бу көстүүбүтүн өссө салгыахпыт сөп. Уонна биһиэхэ көрөөччүлэрбит кыттыһаллар, ыйытыылар хайыы киирэн эрэллэр, онно эмиэ ыыта олороруҥ, эһиги эмиэ кыттыһыҥ санааларгытын үллэстиҥ диэн ыҥырабыт. Кылгас реклама кэнниттэн көрсүөхпүт. Өссө төгүл үтүө киэһэ күндү көрөөччүм, билигин биһиги кэпсэтиибитин салгыыбыт уонна эһиги ыйытыыларгытыгар киирэбит. Ол курдук, манна хуруйаллар оччоҕуна бюджетный үөрэх диэн суох буолар дуо диэн сөп. ИГИ биир баалы ылыы, үрдүк баалы ылыы. Оччо наадата суох эбит, син биир платный харчылаах буллаххына үөрэнэҕин хоох диэн хуруйаллар. Инне эһи туга этиэтигит? Бу бюджетный тус сыллаах уонна харчылаах үөрэхтээһин диэн итини баарын биэрэххэ. Оттон бюджетнай миэстэлэр бааллар. Итиннэ буоллаҕынан бу хас биирдии үөрэх тэрилтэ учредителэ бэйэтэ потребноһынан көрөн, ирдэбилинэн көрөн, оттон ол босхо миэстэлэри биэрэр бюджетнай миэстэлэр. Ол бюджетнай миэстэлэр иһигэр целевой диэн тус сыаллаах миэстэлэр баар буолаллар. Уратыта диэн тугуй? Холобура буоллаҕына бу бюджетнай миэстэҕэ кини студия абитуриент туттарсан киирэригэр буоллаҕына бэйэтин баалынан киирэр. Общий конкурска үрдүк да үрдүк бааллаах киирэр. Оттон бу тус сыаллаах миэстэлэр диэн бу манна дьэ бу үөрэҕи бүтэрдэҕинэн бу тэрилтэҕэ үлэлии барыа диэн договордаах. Били үс сылгы договордаах диэн. Оннук. Бу холобура 4 сылы быһа үөрэннэ дипломун ылла. Ол кэнниттэн биир-икки ый иһигэр кини ол анаммыт договордаспыт сиргэ тэрилтэтигэр баран үлэлии барыахтаах. Оннук барыгытыыр миэстэҕэ элбэх тиэр. Бар. Буолбатах. Аҕыйах гынан баран, холобур биһиэхэ 71 миэстэ бар. Бюджетный. Сэттэ үс сэттэ он быйыл. Университетка. Биһиэхэ икки тыһыынча алта үстэн тахха миэстэлээхпит туохха бакалавриатка специалитетка магистратураҕа. Онтон ити тус сыаллаах үөрэхтэн итиннэ эбии өссө бюджет итиннэ киирбит оҕо босхо үөрэнэр. Холобур, республикаттан кэлэр үп уотугар. Биһиги онно эптэрэмэ холобур 200 миэстэни туруор саатыы диэн. Билигин. Билигин. Бу 2019 сыл үөрэх дьылы дии. Оттон холобура бу Онон буллаҕына бюджеттаах үөрэх уохтен буолбатах, наоборот элбэтэ хатыыр. Элбэтэ хатыыбыт. Элбэтэ хатаан. Да. И федеральнай үбүнэн. Федеральнай Киирэр үөрэххэ киирэр Республиканскай үптэн балана бюджет уотугар киирэн үөрэнэр оҕо ахсаана элбээтин диэн. Студент. Ол ата билим бюджетныйга федеральный хаччы кэлэр булла дии. Федеральный хаччы Ол суокка үөрэммит, босхо үөрэммит оҕо кини ханна баҕар үллии барар көҥүл булла дии. Россия үрдүнэн ханна бара сылдьан. Ол буллааны холобур ити 2600 холобур миэстэттэн уонча бырыһыана целевой диэн оҥоробут. Тус эмиэ туохтаах ыаллаах үөрэтии. Итиннэ буоллаҕына эмиэ дьэ дуогабар бу бэйэ кардыгар сүбэлэһии түһэрсэн баран эмиэ үлэлии барар диэн чопчулаан биирдэ киирэр. Итиннэ. Антуран улус кырабааллаах, эгиэлээх оҕо туохха целевойга киирэр диэн буолбатах. Манна холобур целевойга тугу направлениены хас да оҕоҕо биэрэн абитуриеҥҥа биир тэрилтэ Онтон ким эгиэтэ үрдүгэ оҕо киирэр. Бэйэлэрин бэйэлэрин кытары конкурстааннар. Улус миэстэн ылынар бастаан. Вузка маннык миэстэн Единый биир кэлим государственный экзамены үрдүк баалына ыллаһатыах наада. Hem биир биир кэлим экзамен баалы үрдүк булуктаах. Биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар, оны истиэҕиҥ эрэ, алло, истэбит, үтүө киэһэнэн, күндү көрөөччүм саҥа. Алло, дорооболорун. Дорообо. Мин бу төрөппүт телефоннуубун. Дьэрэ. Кыыһым баллаҕына быйыл оскуоланы бүтэрэр. Ону баллаҕына департаментан целевой ити целевой туһунан кэпсии олороҕутчи. Оннук. Ону ылаары биһиги ити целевойу хайдах быһыылаахтык департаменттан баран департамеҥҥа бара сылдьабыт дуо диэн ыйытаарыбыт. Аха, эн ханна бу киин куораттарга бараҕын дуу, маннык үөрэттэрэҕин дуу? Киин куоракка. Сөп, дьары Ити Санкт-Петербург, Иркутскай игин диэки. Итиннэ хайдаҕый? Итиннэ оттон Олимпиада түмүгүнэн эһиги ыҥырыллыбыт буоллаххытына бу целевой миэстэҕэ оччоҕунан бу бэс ыйын сүүрбэ алтатыттан Центральная приемная комиссия үлэлээн саҕалыаҕа. Дьэ онно кэлэҥҥит докумуоннаргытын туттараҕыт. Бу биир кэлим экзаменнаргыт результатын, аттестаккытын илдьэ кэлэҥҥит докумуоннаргытын хомуйсан бараҥҥыт онно уже конкурс буолар эмиэ ити итинник ыҥырыылаах дьоннорго уонна үрдүк бааллаахтара ол миэстэлэргэ киирэллэр. Оччону холоро бу республикаттан үбүлээһиммит суох диэн буолар буоллаҕына ити үрдүк үрэх кыһылырыр киин куорат үрдүк үрэх кыһылырыр көрүллэр да ол охсор да Ити мин эппитим курдук, биһиги правительствобыт заявканы ыытан олорор. Ол гынан баран билигин хас миэстэ бэриллэрин биһиги республикабытыгар федералларга. Федеральнайдарга уонна бу республика иһигэр сөп. Ол биллибитин кэнниттэн уже приемная комиссиялар үлэлииллэригэр он туһаналлар. Итиннэ көрөн кэбиһин наһаа интэриэһинэй. Таһыгар ити бар Михаил Прокопьев эппитин курдук, таһыгар барааччыларга целевой место диэн ааттаан государство биһиэн республикабыт сакаастаан олорор. Оттон биһиги бу Федеральнай төрөөбүт сирбитигэр үлэлиир вузтарга целевой миэстэтин ноль хортуоска. Көрөҕүт хайдах курдук сыыһа хайысха барарын. Биһиги правительствобыт итини урут биһиэхэ манна күүстээх манна федеральный университет биһиги институппут эһиги институккут суох эрдэҕинэ ити оҥоһуллубута. Ити департамент тустаах ыччаты ыытарга диэн. Комментарийдем этэ. Дьэ, эбэн туга биэхин. Ити ити эппитим эрдэ эппитим курдук 1231 миэстэҕэ хайаапканы биһи түһэрин олоробут федеральнай министерстволарга. Онтон 808-һа бу республика бар иһигэр бар үрдүк анал үөрэхтэргэ. Ди онтон ити ол үрдүнэн ити эбиллибитин курдук ити Россия бюджетин суотугар. Ол үрдүнэн ити бу бу университет, институттар көрдүүллэрэ диэн ити эбии хаччыннан хааччыллар бу республика хуотугар миэстэлэр көрдүүллэр. Эбии диэн. Эбии. Онукабыт эмиэ целевой. Дьэ бу туһунан биһиги аны Ил Түмэн наука университетыҥа сис комитетиттэн ыҥырбыппыт. Онон баһаалыста студияҕа Мирон Миронов Василий Сергеевич кыттыһар. Василий Сергеевич түһэ түкэһэнэ. Василий Сергеевич Ил Түмэн аппаратын иһитиннэрэр анаарар управлениетын салайааччыта, Саха Республикатын үөрэх уонна наука министерствотын тус сылларыттаһыҥҥа рабочий бөлөҕүн чилиэнэ быһыытынан үлэлээбитин диде. Бу республика үрдүгэр кыһалары сакаас оҥорбут буолбутун төрүөтэ туохханый? То, то бастатан туран мин бу туохха целевой үөрэтээһиҥҥэ эппитин курдук концепция билин оҥоро сылдьыбыт. Министерство оҥоро сылдьар, онно межведомственная рабочий бөлөх оҥоһуллубут тэриллибитэ. Онно Бастатан туран норуот депутаттара киирэллэр. Ол эти сис комитет председателя, профильный сис комитет эти Феодосия, Феодосия Васильевна Габышева, уонна зампредседателя Госсобрания Антонина Афанасьевна Григорьева киирсэр. Онно билигин министерствоны кытта үчүгэй туох туох аттынан үлэлэһэллибит механизмы концепция онно концепция иһигэр механизм реализация ити целевой үөрэтээһин хайысхатынан онно Ил Түмэн көрүүтэ диэн хайдаҕый? Ото Ил Түмэн көрүүтэ диэн депутаттар, норуот депутаттар көрүүтэ диэн ыйытар. Депутаттар көрүүлэрэ. Эн холобур аппарат үлэһитэ буллаҕын дии. Онуоха дьэ депутаттар көрүүлэрэ хайдаҕый? Ото дигинен хаста депутат то поправка киирбитэ. Кэнники бюджетка көрбүппүт, онно эбии миэстэлэргэ то бюджетка поправка киирбитэ. Ол согласительная комиссияҕа ааспатаҕа. Онно бюджет комиссиятыгар онно туох диэн этэ правительство позицията туох диэн этэ бастаан механизм көрүөххэ наада үчүгэйдик чуоккай механизм көрүллүөҕүн наада ол онно уже хаччыны Оччотугар механизма хуох диэн ити аккаастанан булуу да? Ото оннук диэн позиция аха правительствота. Үчүгэй чуоккай механизм пока хуох. Улиһин ити хаччыны эффективнейдик туттуохпутун наада. Ол иһин ол өтүттэн көрөбүт. Конечно, депутаттар туох диэн көрөллөр. В первую очередь ити ыччаппыт туоҕа диэн занятость молодежи диэн өттүнэн көрөллөр. Конечно, эти целевой үөрэтээһин диэн ол өттүнэн эмиэ көрөллөр. Депутаттар ол иһин ол позиция позицияҕа ити позицияны өйөөн оннук диэн депутаттар өйүүллэр. Целевой үөрэтээһин наада диэн. Ну, биһи республика улахан опыттаах, дигинэн нууччалыы эттэххинэ лучшие практики диэн Россия үрдүнэн то Саха Республика Саха эрэ целевой үөрэтээһинэн биллэр. Сөп, биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыгар онтон көстүөхпүт эрэ механизм туһунан дьэр истээччибит, көрөөччүбүтүн истэбит, алло. Алло, үтүө киэһэнэн, үтүө киэһэнэн республика олохтоохторугар. Бу наһаа үчүгэй туһалаах передача бара турарыгар махтанабыт. Уонна былааны мен биирим диэхпин баҕарабын. Идэ таһымын идэ таһымын үрдэтэр уонна эбии үөрэхтээһин институт лектора буоларын быһыытынан үгүс элбэх оскуолаларга курстары, лекциялары учууталларга анаан ыытабын. Онно буолла кэпсэтэллэригэр буоллаҕына, билигин үөрэххэ ылыыга эгиэ эгиэ баалларынан эрэ үөрэххэ ылаллар дииллэр. Онтон буоллаҕына биһиэхэ билигин федеральный государственный образовательный стандарт киирдэ. Уже киирбитэ хас сыл буолла. Онно буоллаҕына холобур ити предметнэй эгиэҕэ буоллаҕына предметнэй эрэ холобур универсальное учебное действие үөрэтэргэ үөрэтии диэн арахсар дии универсальное учебное действие ол онно буоллаҕына холобур билии эрэ баалларынан ылаллар диэн эгиэ онтон буоллаҕына атын холобур кини профессиональнай компетенцията итиннэ хайдах көрүллүөн сөптөөҕүн үгүс элбэх учууталлар сэҥээрэн ыытааччылар ыйытааччылар Ону итиннэ ити бу оҕо холобур билиитин таһыма сөп өйдөнөр эгиэҕэ биир күн. Онтон бу, бу наһаа үчүгэй майгылаах, наһаа үчүгэй бу оҕо бу идэҕэ сыһыаннаах, оҕо эрдэҕиттэн бэлэмнэниллибит оҕо вдруг да эгиэҕэ кэлэн кини баала кыччаан хаалыан сөп психологическай игин арааһынай холобуру түмүктэртэн онно ити дьэ бу атын көрүҥнэрэ хайдах көрүллэрий диэн биһи боппуруос биэриэхпитин баҕарабыт. Бу үрдүк үөрэх кыһатыгар ылыы, ылыы, ылыыларыгар диэн, холобур, бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет туоҕун таһымыгар. Сөп, махтал идэтүүддэрэ. Инне тугу этиэхпит Итиннэ кирдик биир кэлим государственный экзамен түмүгүнэн көрүллэр бастатан туран. Ити таһынан өссө биһиги үөрэххэ ылыы быраабылабытыгар Бу оҕо ситиһиитэ диэн бар индивидуальный достижение. 10 балл ылла эбэбит. Портфолио. Да, портфолиота бу олимпиадаларга хайдах кытынна, ханнык олимпиадаларга барыта кутуону тут, хайда туттарда, үрүҥ көмүскэ ду, кыһыл көмүскэ ду, ити барыта учуоттанар. Күрэхтэһиилэргэ, араас конкурстарга сылдьан кыттыыларыҥын барыта ити саайка киирэн көрүөххэ сөп, итини турар. Оннуттан Кэнники уларыйыы бардаҕына ол холобур биир кэлим государственный экзамен түмүгүнэн буолбакка атын көрөн киирдээ киириэ буолла били государственный стандарттарын киирэн бардахтар. Но билигин только биир кэлим государственный экзамен түмүгүнэн барар. Онно биллэн турар киһи фактора, человеческий фактор диэн человек уох. Онон буоллаҕына бу үрдүк үөрэххэ даҕаны киириигэ атын ханна да киириигэ билигин мөккүөр аҕыйаан турар. Киһи туга оруола суох буолан итиннэ. Холобур урукку курдук киирии экзамены тутан манна кимиэҕэ үһү түөрдү биэһи тураттаан ылаттыырбыт эбитэ буоллар манна туох да киһи тулуйбат айдааныгар олорор буолуохтаах. Сөп. Биһиги Оттон биһиэхэ артистка институтта. Итини салгыахпыт сөп. Биһиги кылгас реклама тохтуубут. Дьон Улян итиннэ бэрдээх эбит. Ол туһунан биһиги кылгас реклама кэнтэн билсиэхпит. Итиннэ абсолютно Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үтүө киэһэнэн биһиги кэпсэтиибитин салгыыбыт уонна бу кыһалҕаны, дьэ бу холуру ил түмэн механизмын сөп түбэспэт диэн итиннэ өйөөбөтөх түгэннэрэ бар. Итиннэ холур чөтү биһи хайдах механизм оҥоруохтаахпыт диэн. Ульянов Алексеевна иннэ тугу этиҥ Ити бар кыһалҕаны туоратыыга хайдах үллэстэхпитинэ? Ханнык механизм суоҕун кинилэр булбаттары мин хатан өйдөөбөппүн. Итиннэ туох даҕаны уустуга суох. Биэримээри кинилэр байсар механик бар, причинелери тиһаныбын. Сөп. Оччотугар бу балигин турар кыһалҕаны быһаарарга туох суол баар буолуохтаах? Ил Түмэн бэйэтин Депутаттарга диэн туһайан тэҕин. Да, Ил Түмэн бэйэтин позициятын тутуһах туста. Итиннэ биһиги бу быйылгы алтыс ыҥырыылаах Ил Түмэҥҥэ анаан-минээн үөрэх тэрилтэлэриттэн депутаттары туруора сатаабыппыт. Уонча киһи онно бар. Аҥардас мин түөрт киһини өйөөбүтүм. Тоҕо диэтэххэ, биһиги республикабытын ыччаппыт инники кэскилэ үөрэхтээһиҥҥэ сытар диэн. Ол иһин билигин ити кинилэр туормас буола сатыыллара. Ол аата Ил Түмэн састааба бэйэтин сыалын сурун ситэрейдээбэтиттэн тахсар. Итиннэ холобура аппарат үлэһиттэрэ туох диэн тиэтиити? Холобур механизмы туох механизмы өйдөөбөттөр диэн Ульяна Алексеевна холобура ыйытар. Бу холобура бастатан туран дигинэн вообще уопсайын көрдөххүнэ от начала и до конца процесс дии оччолойдоххуна аан бастаан прогнозируемая научно обоснованная потребность в кадрах диэн баар буолуохтаах. Биһи ханнык хайысханнан хас киһини бэлэмниэхтаахпыт диэн билии баар буолуохтаах. Хаста сылга инник. Биһи холобура билин распоряжение биир эрэ сылга ылынабыт, по целевым местам диэн. Ото быйыл көрүллэр бу Онтон кэлэр сылга эмиэ өссө биир эрэ сылга көрөбүт. Ол холобура работодателлэр, иҥин заказчиктар позиция араас-араас буолуоҕун. Постоянно уларыйа турар. Билигин холобура билигин потребность кадрах диэн баар. Үс 114 тыһыынча специалист надо эти 19 сылтан үрбэһэттэҕин ылы. Онтон ол иһигэр 30 бырыһыан үрдүк үөрэхтээх кадрдан наадалар. Онно 70 бырыһыан эти орто анал үөрэхтээх кадрдан наадалар. Ол биһин билигин целевой подготовка наоборот икки аҥаар эрэ бырыһыан ити орто анал үөрэхтээх кадрдары бэлэмнээн целевой үөрэх целевой подготовканан атыттар бары үрдүк үөрэх диэннэр ити рынок рынок труда реальный рынок труда диэн көрүөхпүтүн ол көдьүүстээх буоларын туһугар үөрэнэн бүтэрэр Дигинэн биир самый главный устук баар целевой подготовка трудоустройство дальнейшее. Биһи холобура набордуубут, үөрэтэбит, таһаарабыт, онтон ыччаттарбыт үлэтэ суох сылдьаллар. Вот. Вот ол неработающий механизм деген. Ону туохтуохха наада. Ити биир эрэ туох холобур. Сөп бу манна көрөөччүлэр ыйытыыларыгыттан маннык барытыттаах бакка холобура быһа холоон этэллэр сөп. Чэ ол армияҕа бырынньаны үөрэҕин бырахпыт буоллаҕына хаччытын төннөрөр дуо диэн уонна олимпиадаҕа кыттыбатах оҕо киин куораттарга үөрэнэ барбат дуо диэн. Итиннэ холу киһи тугу этиэн сөп. Оттон киин куораттарга кини бэйэтэ баҕалаах буоллаҕынан бэйэтин уотугар эмиэ баран үөрэниэн сөп буоллаҕа дии. Онтон Оччону тус сыллаахха киирсибэт. Тус сыллаахха эмиэ киирсиэн сөп. Онно буоллаҕына холобура кинилэр билигин хаас олимпиадаҕа кыттан бараннар бу хайын туттарсыы кэмэ кэлбитигэр биир кэлим экзаменнара да аттестаттара да атын буолу туоҕун ким буолуоҕун баҕаран даан ыллартыан сөп буоллаҕа дии туох буолуон баҕаран. Эп оччоҕунан буоллаҕынан кини ол ол босхо миэстэлэр эмиэ Миэстэлэргэ атын абитуриеннар эмиэ кыттыһан конкурска кыттыһыахтарын сөп, үөрэххэ киириэхтэрин сөп. Эп оттон буллан ити армияҕа барбыт диэҥҥэ кини үөрэнэ сылдьан армияҕа барбыт буолланын кини миэстэтэ бэйэтигэр хаалар. Кини армияттан кэллэҕинэн төптөрү бу бюджекка платнайга үөрэнэ сылдьыбыт миэстэтигэр киирэр дии. Оттон если кини армияҕа барыан иннинэн туох эрэ биричиинэннэн оттон уһуллубут буоллаҕына үөрэҕиттэн дии оччоҕунан бу төптөрү кэллэҕинэн кини ол босхо миэстэтэ киниэхэ көрүллүбэт уонна даже бу куһаҕан причинэнэн уһуллубут буоллаҕынан ол үөрэммит хаччытын төннөрүөхтээх. Сөп. Дьэ билигин олох кылгастык түмүк курдук биирдии тылынан холуур тугу бу манны бар кыһалҕаны туратарга хайдах үлэ барыахтааҕын диэҥҥэ санааларбытын чэ Ньурбинын сынтыһал. Ити эппитим курдук бу уллартыылар киллэрбиттэринэн хэбэстээн мин санаатахпына манна бу үлэ миэстэтин биэрээччилэр эппиэтинэстэрэ олус үрдүүр. Бу, бу мантан биһи көрдөхпүтүнэн, бу статистиканы көрдөхпүтүнэн, бу целевой үөрэхтээһининэн үөрэммит оҕолор 93 бырыһыаннара үлэ миэстэтигэр кэлэллэр. Ол гынан баран 60 чэрэ миэстэтигэр кинилэргэ үлэ ылаллар. Атыттара бу отучча бырыһыан хэп кини бу үөрэх үлэ миэстэтэ эбэтэр суох буолан хаалбыт, эбэтэр ылбаттар. Дьиһитиннэ били работодатель үс төгүллээх хамнаһын ити оҕоҕо кэлбит, ол гынан ылбатах буоллаҕына төлүөн наада. Оттон если устудьуйан миэстэтигэр тиийбэтэҕинэ, оччоҕунан кини буоллаҕына бу 4 сылы быһа үөрэммит хаччытын барытын государствоҕа төннөрүөн наада. Итинник эппиэтинэстэн эппиэтинэс ылыналлар буоллахтарына икки өттүттэн оччоҕунан целевой миэстэ дьон наадалар. Сөп, оччотугар холобура бу 4-5 сылынан үрдүк үөрэхтээх специалистер холобура бу наадата суох буолулар диэн этиэххэ сөп да. Хоох. Хин бир наадалар. Наадалар. Бу Эн холобура Михаил Прокопьевич инне түмүк курдук туга этиэҥ этэй бу Ото биһигини быйыл тус бу ыаллаа үөрэҕинэн 119 оҕо бүтэрэр. Уонна бирисиинэтэ суох үлэлиир ире барбат диэн суох. Бары бу халгыы магистратураҕа киирбитэрэ оҕолортон ураты ол даҕаны үлэлии киириэхтэһэрдэриттэн көҥүл ылланнар бараллар. Үөрэнэллэр олортон ураты бары үлэлии барыахтара. Уонна то биһиги бу республикабыт уникальнай диэн хаамай бу департамент тэриллэн бу тус сыаллаах үөрэх тэрээһин буолла. Онтубутун сүтэримиэххэ наада. Бу механизмнары булан, үбү-харчыны булан, быһааран бу кэскиллээх дьыала халҕанарын бары күүспүтүн холбоон ситиһиэхпитин наада. Үлэлэхтээхпиттэн сөп. Эһигин не тугу таҕата Ульяна Алексеевна үөрэх кыһатын. Саха өс хоһоонун өйдөөн кэллим болорон. Ыт төбөтө көмүс охсуолтан төкүнүйбүтүн курдук диэн. Биһиэхэ Саха сиригэр бачча бэйэлээх, үрдүк таһымнаах үрдүк үөрэх тэрилтэлэрин тэрийэн баран, кинилэр республика туһугар үлэлиир кыахтарын ситэри хааччыйыы диэн Ил Түмэн тус эбээһинэһэ буолуохтаах диэн Сөп. Махтал эдэр дьон олох түргэнник эттэххэ тугуй? Надежда Алексеевна. Мин Ньургуна Афанасьевнаҕа ситэри этиэм этэ. Холобура ити этте дии үөрэхтэрин бүтэрбиттэрин кэннэ работодателлэр хороҕор миэстэлэрэ суох буолар диэн дии. Оннук баар, оннук буолар. Ону ол ону быһаарарга мин этиэм этэ холобура заказчиктар улуустарга биэрэхтэрин сөп. Оччоҕуна кинилэр улуустар ханнык баар дэриэбинэҕэ ол идэлээх киһини ыытыахтарын сөп булаҕа дии. Конкретный тохсообокко эрэ. Махтал буолун бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар онуттан биһиги бу курдук тус сыллаах бу бар кыһалҕа быһаарыллан үп-харчы быйылгы дьылга көрүллэригэр оттон баҕарар булахпыт диэн. Махтанабыт биһиги күндү доҕоттор аны быһа связка холбонобут Катя Эверстоваҕа тылы беребин баһалыста. Аха, Олег, биһиги Владимировкаҕа холбонуубутун кэтэһэн олоробут. Хаһан да харахпар көрбөтөх элбэх үүнүүлээх хойуу ньургуһуннаах хонууга кэлэн олоробут. Биллэрин курдук, бэҕэһээ пиппи курдук, Саха сиригэр бу ый 18 күнүгэр Ньургуһун күнэ бэлиэтэнэр. Ол Ньургуһун туһунан көстөр биһи бүгүн Хотугу-Илиҥҥи федеральнай университет ботаническай саадын бу Ньургуһун сибэкки аатынан ааттаммыт Ньургуяна Николаеваны ыҥырдыбыт. Ньургуяна үтүө киэһэннэн. Дьэ эрэ, бу Ньургуһун сибэкки Саха сиригэр хас көрүҥэ үүнэрий? Бириэмэбит кылгас, ол иһин түргэнник кэпсээн диэн буолла. Саха сиригэр биэс көрүҥэ үүнэр. Прострел диэннээх научный аата Прострел Аянский, Прострел Турчанинова, Прострел многонадрезанный, Прострел узколистный. Онтон араастаах холобура. саха иһигэр ол бес көрүҥү үүнэр буоллаҕына араҕас уонна фиолетовай дьүһүннээх бар дии. Ити тоҕо кининтэн инник арастааҕый уонна туохтан буолуй? Бу араҥас дьүһүннээх сибэккилээх ньургуһун бу ата степной степной көрүҥэ ол иһин араҥас дьүһүннээх ону фиолетовайдыҥы үксүлэрэ ньургуһуннар тыаҕа ойуурга үүнэр көрүҥнэрэ. Аан дойдуга атын сирдэргэ бааллар дуу маннык ньургуһун сибэккилэр? Бааллар. Дьиҥинэн, ньургуһун бу Евразия континент уонна Хотугу Америка умеренный пояһыгар үүнэр. Онно кинилэр көрүҥнэрэ хайдай мантаар атын дуу биһиги эмитинээҕэр? Дьүһүннэрэ араас-араас. Онтон ханнык көрүҥэ кыһыл кинигэҕэ киирбитэ уонна ханнык көрүҥүн хомуйар бобулларый? Бу биһи Саха сирбитигэр кыһыл кинигэ Аянский, прострел Аянский уонна прострел Турчанинова кирэллэр. Ону үүнэр. Хадах көрүҥнээҕи дьүһүннээҕи? Фиолетовыйдыҥы, он халлаан күөхтүҥү. Ити биһиэхэ Бүлүү бөлөҕөрүйөннорго үүнэр дии итинник дьүһүннээх. Бүлүү бөлөхтөргө уонна били соҕуруу соҕус. Онтон кини сэрэхтээх диэн буолар дии киһиэхэ эбит дии холобура туттаха туох киһиэхэ кутталлааҕый? Сэрэхтээҕэ туохтан тахсар то диэтэххэ ньургуһун алкалоидтаах онтукайа киһи этигэр тириитигэр буортун оҥорон сөп. Онно киһи этин тириитин сиэн сөп. Аллергиялаах дьоҥҥо туталлара бобуллар. Эһи бу сибэккини үөрэтэҕит холобура ботаническай садкытыгар? Үөрэтэн, үөрэтэбит. Биһиэхэ биһи ватсаппытыгар бу бес көрүҥнээх. Ньургуяна бириэмэ биһи түмүктэнэр. Олег, биһи холбону түмүктэнэр. Эһиэхэ анаан үлэлэтибит корреспондент Екатерина Эверстова, оператор Гаврил Дичков. Көрсүөххэ диэри. Махтал буоллун, күнү доҕоттор, биһиги биэриини түмүктүүбүт. Сөп, махтал буолуҥ, этэҥҥэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри уонна манна көрөөччүлэрбит суруйаллар. Медицинскэй үрдүк үөрэхтэргэ хайаан даҕаны наадалаах специалистэргэ тус сыаллаах үөрэхтээһин ыытыахха наада диэн эмиэ бэйэлэрин санааларын суруйаллар эбит. Күнү доҕоттор, Марина түмүктүүбүт, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.